Alo bre Indijanac, slušaj sad ovako. Ti si jedna pička cinkaroška, jebeni ti mamu bre tu smrdi. Na mjesto si pecka i necka i to, slušaj ovdje bosanac. Jedni na šina, na ovdje šin. Rekao mi je Kristijana, Bože da ti se na jebem mami u pičku. Ajde pičko doslušaj bre grado bre, sad radi ti na majke, ti gledaj bre. Ajde slušaj, jebem ti u čerku što imaš, znaš, petino jedna. Jebem ti seme i pleme i prvi red na sahrani. Jebem ti tu malu čerku bre u piketinu. Izvrlujući joj bre pičku. Pičko jedna, jebene ti mame ovdje dirati, pa ja ti njebe neću voljivo jebeti sestru, ako si sve usvojila. Možeš bre da mi popušiš kurac, imaš bre seljačko ime bre grada, sagrati ti na majicu piketinu. Jebaću ti čerku, ako imaš jedjesno, jebem ti usti. Ja sam tvoju čerku jebo. Čuješ da ti kažem? Jebo sam ti čerku. Pičko. Ne na... Pičko bre, i dovedi čerku da jebem. Viš koja si svira? Jel vidiš koja si svira jebem ti sestru? Dovedi čerku. Pa gdje si majmune? Pa gdje si sestru ti jebem? Selu se da se brani! Brani se svojim glasom! Jebe se drugarom u autu, idem za Lesban. Gdje si? Okrećite tu kotaricu što imate, ajte za valju. Ajde okreći tu kotaricu i povedi čerku i da jebem i tebe i prijatelje čerku. Jebane ti vejtire! Ajde. Jebaću ti meni sreći da sretru gledam po mene. Jao, jesi... Ajde. Uste ću da te jebem. Pičko, dođi, jebem i ti čerku. Jebem i tebe dosta. Čerku ti jebem u pičku i tebe i čerku. Slušaj, tebe ću da jebem u dupe, a čerku ću odam tokom. Ajde, pičku, koji bre pička, bre, ti si bre Indijanac, ja cinkaru, bre, pičketina jedna smrdila, namjestaš narod, pecka jeska si namjestio, pičko mi jebem. Maš bre seljačinu, ajde dođi pičko jedan, da dođem ja u Beogradu, da te jebem. Pa gdje si familiju ti jebem? Pa ubijete da mi jebeš sve 3 detete i ubijete sad. Pa kaži mi gdje si jebem ti? Komu jebe mater? Komu jebe mater? Komu jebe mater? Evo me u Valjevu, konjuci, da dođem u Beogradu. Jebem čerku. Nema se držiti konju. Majmune. Stani, jebem ti bre čerku, pičku, stani, sačekaj, ovako. Slušaj, stani, sačekaj, neću ja nju jebati 100 puta, nego samo jebem. A koji je Leskovac, jebem ti majku u pičku glupu, rekao sam. Slušaj, ti si rekao, slušaj, pičko jedna. Jebem ti tu malu čerku i zvrnuću joj pičku košumari. Kako si pa ti jebem ti dete ti jebem na ome kukola. Evo auto idem se gleda. Pa ti ću te. Pa mene ćeš da dobiješ. Ti vremeni u pičku ti jebem. Neću mi se me u kola, ne u kolima, seljačima. I nauči da pričaš mater jezik. Ajde okreći tu kotar ćelje. Prema Beogradu. I reci čerci da se krene. A ti si rekao da si Lesko, ti si lud, bre, ti se drogiraj, bre. Uzimaš lošu drogu, konju. Doću tamo, brat Jerković. Ajde, dok budeš pred braćem Jerković, samo javi izaći. I reci čerci da izađe on. Pa jok, samo ne bude čerka tu da ne dolazim džabe. Da bude čerka da ne dolazim džabe. Molim. Slušaj sad, ako budeš bio doma... Budu on, dakle stoji što si ti bio. Pa desi, kak je imaš ovom tetovaže po glavuci? Kakvi si plan to da si nikali? A buda bre, ti si bre buljaš, ti se bre hetaš u budu. Ti se hetaš bre u budu smravio. Viš kak ti si bre ružavni, viš kak ti si ružav proste pravni neću. Ti si iz drkotina. Jebem ti prvi red na sakrani kad te budu jebali. Brate, ja sam mangup, nego sam jebač. Neša Bosanac jebat Gradimira. To je baš jednako ime. Gradimir Mitić. Saglatim ti ga majče pitkati. Gradimir. Kako Gradimir ima? Jebem ti čerku ti jebem. Kako si ti napravio čerku meni jasno? Ko zna ko ti napravio čerku? A čujete ti si u Leskovu seljak, ja ajde dođi, ja sam tu. A di? Slušaj, ne dolazi. Idem u ta sela dole, mogu da dođem Valjevo, Leskovac, Zapadna Srbija, Novi Sad. Pa ne idem u ta sela tamo Leskovac, dođi u Beograd pitkati. Gradimire. Slušaj, alo, nemoj da botkaš to u vetima tim kranbaju. Nemoj da botkaš ti u vetima kranbaju. Lepo je botkaš taj telefon ti u vetima kranbaju, jebem ti majku. Ne znaš da koreziš telefon. Slušaj, meni Kristijanu može da popušiš kurace, znaš. I to ako ti mi dozvolimo. I to moramo da te snimamo kad nam budeš pušio kurac. Da imamo dokaz da si nam pušio, zato što ti Seronja Cinkaroć je lažov, ti ćeš da kažeš da nam nisi pušio kurac. Mi te snimamo kako pušiš kurac i stavit ćemo te na porno. Znaš me? Gradimir,